ino ndezi kuyenda bwanje nda moto. Oi. Nami ni waso. Alipo kumvawa. Abantu Bwana bage izinto zake zomaza ndikayikitsaso. Akulaja ndaphuma. Ali ndiphuma kwambiri ningale zakwathi. Le pena mtima wanga pena umakhanga tomadzakayikira, pena umakhanga tibe kuti ngaza akhulupirira. Mano aphuma lake lobero ukayitsa patuma. Azingopilani kumsibanga zanu. Era ndisipilani. Ola mai ara mabwera pokumesana sirisi chatale. Ama yoni bena filimu, Jafari yoni bena film. Iyo so ndibena chiro sina ko ba napa. Wasema sima labda nuku. Kasi Yoni sivira ku. Internet Yoni sima ko ba. Kasi wabadi ne kuno. Mama chief. Nchilo no? Mama chilo kusi. Ndesu nibegeza. Ali good. Kufika amafika choncho kwakumu. Wanga nobwelera nkondo. Kama sina bwelele nkondo. Ine ndafusa kuti leke ni alikutiko ama nimufuna nifike mwantundu wanje. Patu. Ungofika ulomoni kuti anthu mwazuko bwanji ba. Ungofika leke ni alikuti. Ama lero patu. Ama mfuna ndopase ni moni. Moni yoti pasane pomaliza. Chifukwa zimenda bwelela ineyozo ndi iwala ndikamba kupereka moni. Alikutileke abula ngati nkondo tu. Kanga limwabwira kuti kapena kaya ati mchani koma kweni. Kweni sindikudziwa to alwera kuti ko wangu choka apo ndeka wapita kuti kanga kaona kuti achita manyali ndi manyansi. Izimeze njira zinji. Sizo mweni kanena zita zimezi. Ndikayankhula muli Patuma ndolongolola. Patuma safuna kuti leke nazikhala pamudzi pano. Zimezi ndi ziyana ma. Komano. Pena bage munthu nyengo zimene akudutsa ndizimapangisa munthu panga zimene zosangusoka. Ndikhala naye basi ndimfusa. Sisingangofikira kungoti imwe kuti sitikudziwa kuti kodi iye munthu mwake mukuyenda nyengo zota. Nyengo zimene adusaleke ndine muzidziwa. Munthu uja adusa nyengo zowawa Patuma. Nesi ngakufika kungomuenduza. Ndikhala naye basi. Zimene zindisile nini. Kutoko mungulinga lyaso zoti mukhali naye basi. Anga manager. Ama yazipita. Anyamuke. Magajaso amene akumwawo azikamwera kwawo. Kutoko amene anali kwawo kwa makhali ya mabala. Izimene kuza kuti singakufika ngomuenduza munthu. Sifuna ndimuone. Ama choncho. Mfana jero. Ama ndipange bwana tanduze. Tifufuze kuti kunisha mpangitsa yeye. Iye anamba kupanga bozipezisi. Mama bokajaso. Takhala naye leke pano zaka zambiri. Ukudziwa so ine ngozimene kusa yeye. Lero ndi lero basi ndakapeza kuti akumwa kajaso. Kodi leke nena ujesa ni mankhwala? Leke nana ujesa mankhwala ne? Ana ujesa ni mankhwala. Chifu. Chimene mukumuyikira kumbuyo nja. Sindikumuyikira kumbuyo. Sikuti kapena zimene wapangazi neyo zikutisangati. Muli ndi vuto loti simufuna kumvetsera munthu akayankhula. Ndikuuze nicho. Zimene akupanga leke ni zizi. Kuti ndipange ineyo munakayankhula kwambiri. Ndipo munakandizazira kopya. Koma akhale Jafari kapena leke. Ayi ndimano makhala kuli zi. Kutoko kuti mune kuti mumuyankhula. Suti so mumuyankhulaso zanzeru. Ukha ndimano uli zi. Ndikuuze nama. Amene akudutsa munyengo kunja kuno sileke ni yekha. Ndikufuse nifunso ili. Kodi aliyense amene akukhala kuti akudutsa munyengo. Azipita kukajaso. Onse atazika kumana mmakajaso. Tazika kambirani mavuto kukajaso. Ndikuti bwezi dziko likuyenda bwanja ma. Zina zitosamayikira kumbuyo. Chifukwa amene mmamuyikirira kumbuyo lekeni, nchifukwa kama khala ndi mphamvu yoti akhoza kunyamuka pa khomo pa apongo zake. Mapita kukamwa. Zimakhala zosiyana nyengo zote. Lekeni twa mama makajaso akeyo. Ndikukhulupiraso kuti ndi Jafari anakumana konko kumakajaso. Iya musati mukodi nimayenda ndi lekeni? Iya koma ndikutsutsa kuti Jafari anakapeza lekeni kukajaso.
Koma na umanaye kuti kujuga paja mama kachasu ye ujayo mwezi titaona time nini makana ili baba muntu janenda kana nthawi pano paposa iwe tumango bwera kwa muntu jende kumuzwe na A to Z neso ngako mweruza muntu kuti amene imwe kuti tione kali kuti chimene chasisadzai kuti njovu ichoke nyanga ndichani chapangisa leke notazipita ngasika mwaka chasu ndichani kodi utakhala kuti ndiweyo oliweyo utakhala kuti mwemwe wango pita kwa wango mva mpikisira amene uli kuno ungova phone kuti gulu sonora ni nkazi pina pake subalalika ama nyengo pamoyo wa munthu unalonse zimabwera nyengo command of the way you handle it. Do you think kuti walezera kumene kuchako akagona pakaya soja amuna ina satenga advantage basi ndeni ngomanga sanga muntu ndikapezeke kwako kajaso fari good sunapeza nkazi ngeti mene ndivuto leje fari iye zosezo akuchita fanya kuti zimene akuchita jafari bana wamoyo wayambisa zosezi ndiyeyo jafari ndiye ikhale 50-50 jafari akakati wangodeka kumene wapitako mwina yeyo jasanga nakhala malingaliro amene ouya ndikujantaya nandi afoni akuchita kumoti ati ndine mfazi zaja zikoza kumba zaso muntu ukhala kuti mwina mwake kubalalika asamweruze iya inetu sindikukana ndikufusa kuti nde solution ndiye ndikama mowa ndikukufusani kodi Jafari atakhala kuti ali ndi mtima kuti afuna adi kubwerera simukuti azabwera kunoko kuli nkazi ndi mwana wake ndi mayi ake atafuna kuti abwerera kuno adzapeza kuti leke na makakhala kukachaso kuti zingakhale banje zikoza kuonekana nthawi yomweyo koma papa nesi ngakwenda chilichonse singiyamva chilichonse kodi anthu akalakwirana nde kuti izikhala 50-50 ine ndilakwe iwe ulakwe sindikutero iya ndi zimene mukuthandauza kuti anamba yes anamba ndi Jafari koma nde ungakhale kuti ndi chinthu chabwino amene ndinene kuti ndi chinthu chabwino chonena kuti munthu wakulakwira nde kuti basi chifukwa wandilakwira ndikapezeke kumakachaso chifukwa ichi ndi chiyambi cha uhule chifukwa kumene kuchako munthu ukalamba kumamwa kamakachaso kapena china chiyonse chimene ungaganize pa nthawi imeneyo nde kuti mind yako sikuyenda bwino nde kuti ukhoza umapanga china chilichonse chimene ungakhoze kupanga chifukwa kuti iwe uli m'mavuto saiwale kuti amayesewera juga magulu azimayi ake omweyo osalongosokawo ingothokoza kuti Jafari ndi amene anamukwatira nkumkhazika basi koma simukuziwa kuti mene amakhala pano amatizwe makamwaka makachaso akewo chifukwa lero ndi lero munthu osamamowa sangakangofikira kukamakachaso mimowa yonseyi ukangofikira pakachaso nakumva ndemo akabwera leke ndikumuza kuti patoma kuti uzipita zachibwana nesinimafuna mukangobwera samuzamuze nokho ifane zindivuta kumuza iya inanga ndikayamba kuti ndimuuze tipachemani ati musampere yawo kachata mabanga zakuti ndesi ndikufuna munthu apange interview chabwino timuuze ndineyo leke adzipita muzi wangobwera zachibwana ndimandana wali wala ambulera wanu sina kwenda ambulera si wanu Hai bang masalah. Bang mandi lagi ni? Amfumu. Mpanga kudu lipo lafu. Wajila buniso ubena nimekufuna iwe takala. Banjisi. Ndeta katengeni lugena kake kuti zima apa. Musadanda ule mpanga Christmas na kukozeke vanhu kuti musangalale mungina panga. Ndibwe. Okay, yabula phone. Panga, sangalale kamene kali. Cheza fumu, sure. Sono iwe kwanga bwanji kulimbana n'inkazi wa mwene wake. Izokala bwanji. Afumu wani konkani za jende zimene zozo kazi gaye ni gaye amene tips musanene kuti ndizisiye ayo kami yitu yambeka ndiyona kuti nkazi wa mwene wake zisiye ni zimene za mwene tips akutasani mavuta mwene tips madonerera mfumu ndikumadaba kuti anthu akumango kamba za ineyo kukanika kupanga zawo bwanji vuto ndi chani amene tips kati ndi ndione kazi yitu wa mwene wake zisiye ni zikupasani mavuto zimenezi afumu ine ndi sinthu zotika apa ndingafotokoze kuti bwanji okay afumu fandikuuze noona mtima andimve mkazi amene uchaswa amoni andimve
Ndindo wandani. Nyewe. Ukunena munayo? Inde. Umunwaka yose murari mwamufusa kuza misomizi mozi. Kaza meyo jarundo ayinira fumo. Amona lango turukira uko basi kubera kutenga mazi acha. Unaona? Da baba amoni wazigebo uko mazi amena zandani. Abone tips koma amoni ninamuziwa kuno bino. Ina fumo. Wale mafuso so bayira so kufusa ina amoni sasa kumuziwa ni nani? Ngadizo yo jama mo bado antu ndiko mwiko. Sine yonso ngokalekale lumene ucha kaza no jandwanga ndeba no batu mwana ujarwa yamba nchiro ko kuchesa chanchani shodo zingo flex December ine lizo sanga chani maza abenaja mukazo okusamalanga babeta ndemo mwana ne mwana maza ina minazo zingo flex wewe baba sonera ni sakaso mu mani tawena ke muno ndukira microphone funa nguvimba bana December imasa shanganiza basi kaza mwana ndo ayine koma ndika kulangize ngani imene isitha bwino isenzo ndio ziziwe kama inde kanya yake tazisiyeni zimene zona fomu tenti zisiyeni za amonizo ziti kwetekesa mu tenti kambe izini ziti zisanthawa kwebisi nazi ngalamira jana mafumu mafumu no maklabo nyamara mu kuzoa kaleno kandi ndiona kazi ndo mwana wake zisiyeni Ndwanga bayoza ndwayi maza ina wena ni mwana wanga wewe nakusia basi ama tips msonga kuti nikozisiya kani ndiona yachukadi nkazi ndo mwana wake musiye na mwenye zikosa ni mavuto zimenezi style zimene zwafumu zokumvisa mumuzo ndini amene ni maganizira masaona kuti nyumba ichi kufunika pena pake nigwira apo ndi apo timatachapo tinatake kuboipanga kuti nyumba ichi at least limene nnaionera tisiumenechi unakuigwiragwira pena pake kuti at least zioneka kuti pakhomo basi pena pake zioneka mwa nyumba Como kwamba nyumba yake yanu yangu. Nyumba ichatiza kaya rosi. Chifukwa kumene kubwera notice career limozi. Chifukwa inuyo ndine tokalia limozi ndi nyumba ichanja rosi. Muri ni kosene yangu makao kuti pano pameze kumachitikira amwe. Akawa chitia mafunction muna manyumba yacha. Ndi anthu akabwera maipa chakuti muli timafunction chena zake at least yazona kuti panyumba kuti ndi zamuno bwino basi. Zibona kantayo mwana. Abiso yani sawa. Hello. Yes. Yeah, goda kulu kunja tu kwavuta inuso mkuziwa mine kulile. Ndiye mukanade kagaye. Inuwe muziyangana ine. Invasu. The business. The business to me is one. Kuimba foni guru unoko kuli chimvula mazuwa chimvula ndi panopa ikugwa ndi nyumba yanga chana makoza ndengatu bali muzi chosa ndi pano kunena pano yonse yamalizika ndi mazi tupali posi ndi apa patoko zeru ndeza nditha wasopano kuti ndi panga bwanji ndeno ndali numaganizana kandi kuti tokamba
Nkola muvulola. Oba baba ndiso pano ndasowa mtengo okwira. Happy bali. Ndimati ngati mkutheka kuti lero. Mwina ndingobwera ndizagone kwanuko. Ngopeza nawo malo lero. Then ndikuti mama anyamata khala kuza ndikhoza kuchoka. Kodi Ayi ngati zizovuta ndikuti basi. kodi mesa pajamuka zori mulititi manyumba tanaketa leo. Yani musachite kusadandaule. Ndikuti apapa ndona ine amene ndingapangire musachite kufinyika yayi. Sikwale usimali kwale loka. Lero loka atu basi. Ndebe no mutha kubwera. Zongwambiri. Bela. Zikoma. Ndizo kutaso. Eka tunanga nene ndizo zinaza sokuti cyane. Kozabe so. mukazasi wakutaliko mweifeta choke muzasi yakutida mzayambo matipe mpele ambuya zitiyende ngini izititeke tisinde malevo tipusheko mweifeta choke ambiri mwanza tukuna mazikonda woka amayamba kuzonda ngini gayamba kukonka amafuna tiziflopa zintu zatu zizilopa siwapempa zidinyoza pasipantima azikondwa lusoli nchilango amakondwela nsobwela kumanyoza zintu zao asichemwali sukulu sachita bwino kwambi misinku ya mbili imakatela nzikwati pomwe ndachokela ine chilungamo chinatsa mundende muna sasa ndi anthu osalakwa ati mabwana samaba amangomenya blanda ampawi milandu ndi mafuta amangopaka kusowa chikondi kwa anthu ena kunatentesa moyo wakwatungatiga ena mafana pomwe ndachokela mapuzila mbava chochita alibe sangangokhala nangata Push fega kuti nsinte komwe ndachokela I work hard kuti nsinte komwe ndachokela I pray to God azidalisa komwe ndachokela musana ndide muone komwe ine ndachokela I push fega kuti nsinte komwe ndachokela I work hard kuti nsinte komwe ndachokela I pray to God azidalisa komwe ndachokela musana ndide muone komwe ine ndachokela Alisiyo tampangani kuti aje ujeni tamuka kabiza nizokujazo komanso mumbwese mazi sina ndwese mazo samba manjaro hapo tapanga liyangu mkaka miza ni beni Odi kuno igani alendo izi alendo ulima atu apezele atebulo yesu moyo nsabwino nzoyipa zopinga zopinja zina maso kufilisa nsangala zina kulilisa zina nzosapanganika zabwino nso kumayamika sinthawi zonse ndimabwera chabe pena ndimaweza ikati mwayuda waleza ona nkumati mtendere wameza mavuto mtima mukanaleza kusenza zolemera uzaphwekesa polemera uzapapeza polekera mavuto atakolekera chimwemwe chathu nchokokerera koma nsangala zathu nzosokera mwina ukudabwa nazo mwina ukudabwa maso mwina ukudabwa kaso koyamba nkomalizanso izizi nzobadwa nazo. It's about time. Did you access today's The Daily Times newspaper? What about yesterday's? Visit www.times.mw/e-edition and subscribe to E-Times, the electronic version of the Daily Times, Malawi News, and the Sunday Times. Access your electronic copy from anywhere using your electronic gadget. Access news at 1,000 kwacha per day. Access previous editions of news copies. Pay using credit or debit card or mobile money to get instant access. E-Times, it's about time.